Awe nos a yega bek for di Miami ku kuater atleta. Nan a partisipá den e AAU Qualifier di estado Florida i tur kuater atleta a klasifiká. I nos a gana tres oro, un silver, un plata. I awor aki ku nos kuminsá bin bek ku e muchanan, nan ta bai hasi un video analisá di e peleanan pa wak kiko nos tin ku mehorá pa e nashonalnan di Merka ku ta bai tuma lugá na otro luna. Nos kita pasa ta ku e resultadonan ku nos a haña bia aki ta nos ta hopi kontentu ku esei i tambe nos bisa hopi danki na e tur e outomobilistanan ku ta pasa riba e brug di Renaissance ku ta kontribuí ku ta hasi posibel ku nos por hasi realisá nos nos biahenan ku nos por representá Aruba internashonalmente. Nos a bai ku kuater atleta, un mucha muhé i tres mucha mucha hòmber kadèt. Tur tur di nan ta kadèt ku ta e edat entre diesdos ku dieskuater aña. Lo esei ta un esei ta un milestone grandi pa Aruba pasobra Nos ta di Aruba y nos ta participa den e campeonato di Merca, dus di estado Florica, Florida, cu bo ta ta tin 650 participante den e full evento. Dus ta tin fe chikito bay te grandi, ta tin forma, kilometro di palo y ta tin churigi y weapons. Dus nos ta participa solamente den parti bringamento. Bon, dor cu nos ta biaha hopi internacionalmente cu nan, bo ta repara cu nan a cuminsa crece den e deporte di taekwondo, den nan disciplina, cu nan ta stima y. Pa bisa sinceramente, nos tin cu keda bia bai internacionalmente pa nan por sigui crece, pasobra cada bia cu nan bai afor nan ta haya mas experiencia y nan tin cu prepara nan mes pa e futuro cu tin nos dilanti. Oke, contame, kico ta e secreto pa un atleta resalta den e deporte of den e deporte taekwondo? Hopi disciplina. Disciplina ta un di nan, train duro, dos, y e cuminda. Bo tin ku kome hopi sabudá pasobra bo tin ku baha peso i bo tin ku retene bo peso. I anan ta den estado wou aki unda ta nan ta krese. E ta bira un tiki difísil pa nan por retene nan peso, pero nos ta bringando ku esei pasobra nan ta krese tur pa aña nan ta krese.